Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ohin Polísia Nasionál Timor-Leste komemora aniversáriu ba dala 25. Hafoin eziste iha loron 27 fulan Marsu tinan 2000 liubá. No oras ne'e daudaun halo ona ninia aniversáriu ba dala 25. Komemorasaun ba tinan ne'e ho nia tema maka Hamutuk Ita Hametin Konfiansa ne'ebé lansa liafuan ne'e ho ninia objetivu maka atu kontinua serve populasaun sira liga ho lei no orden ne'ebé akontese iha, la'o iha Timor-Leste. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak durante serimónia komemorasaun aniversáriu PNTL nian ne'e, governu Timor-Leste, ka Estadu Timor-Leste mós halo kondekorasaun ba polísia husi Indonézia, polísia husi Portugal ka GNR, no mós husi polísia Austrália ne'ebé durante ne'e fó sira-nia kooperasaun, kontribuisaun maka'as ba dezenvolvimentu polísia Timor-Leste. Kondekorasaun ne'e bazeia ba dekretu governu númeru, dekretu Prezidente Repúblika númeru 18/2025, ne'ebé Prezidente hasai iha loron 18 fulan Marsu liubá. Nune'e maluk sira, ohin Polísia Nasionál Timor-Leste mós halo promosaun diviza ba polísia, ba membru polísia hamutuk 2747, ne'ebé durante ne'e fó sira-nia kontribuisaun. Promosaun ba polísia ne'e bazeia ba dekretu lei númeru 35/2024, loron 18 fulan Outubru, tinan 2024 liubá, ne'ebé polísia ka governu hasai dekretu ne'e hodi fó promosaun bazeia ba estatutu PNTL nian. Maluk sira, promosaun PNTL ne'e aprova husi Konsellu Ministru iha loron 19 fulan Marsu tinan 2025. Promosaun diviza ne'e, hanesan tuir dadus ne'ebé ami asesu iha ne'e katak promosaun ba diviza ba polísia ne'e hahú kedas husi ajente, ajente prinsipál, ajente xefe, husi sarjentu, sarjentu primeiru sarjentu no sarjentu xefe, husi inspetór asistente, inspetór, inspetór xefe, husi superintendente asistente, husi superintendente no superintendente xefe. Maluk sira, promosaun ne'e la'o husi governu bazeia ba antiguidade servisu ne'ebé membru sira presta ona durante ne'e, no mós sira ne'ebé hanesan veteranus, no sira ne'ebé servisu iha krize 2006 to'o tinan 2010, no mós promosaun ne'e bazeia ba mós sira ne'ebé durante misaun ONU nian asume kargu iha servisu Polísia Nasionál Timor-Leste nian. Dala 25 iha Palásiu Governu Dili. Tinan 25 liubá, iha loron 27 fulan Marsu tinan 2000, grupu dahuluk husi Polísia Foin-sa'e na'in 50 hahú sira-nia treinamentu no hamosu East Timor Police Service, ETPS, ne'ebé ikus mai troka ho naran PNTL. Durante tinan hirak nia laran, polísia adapta no hala'o evolusaun sosiedade nian no konsolida ninia pozisaun nu'udar ajente ida ne'ebé prodús seguransa, sempre hatudu kapasidade boot ida iha uniaun no hametin populasaun nia konfiansa. Ohin loron, tinan rua ona, ami asume knaar nu'udar Komandante Jerál ho Segundu Komandante Jerál. Iha tempu ne'ebá, ami promete atu dedika ami-nia an hodi serví no kompromisu, motivasaun aas, enerjia, espíritu misaun, no sai hanesan fonte solusaun ba iha problema. Ami mós aprezenta prioridade lima ne'ebé ami define ona i hanesan kompromisu ba ami-nia mandatu, no agora atinje ona objetivu balun mak hanesan: jestaun institusionál. Ami kontinua halo ajustamentu ba estrutura PNTL nian, ho objetivu implementa lei orgánika no estatutu PNTL no matadalan sira, hodi kontinua promosaun, rekrutamentu, kriasaun Instituto Superior da Polícia, Akademia Polícia, Asosiasaun Espoza no Maridu PNTL, halo tratamentu saúde ba membru PNTL ho sira-nia família, liuhusi kooperasaun ho Hospital Nasionál no parseiru sira seluk. Ami mós nafatin servisu maka'as hodi mellora no moderniza infraestrutura sira atu nune'e bele fó ninia rezultadu ne'ebé di'ak liután. Iha dia 25 de março de 2025, PNTL lansa ona sistema enkontru online, ne'ebé aliña mós ho vizaun governu nian ba implementasaun e-government. Liuhusi meius ida-ne'e, ami bele poupa tempu, orsamentu no manutensaun, kombustivel, osan viajen nian, risku viajen, hodi konsentra barak liu ba servisu operasionál ba atendimentu públiku. Fó oportunidade ba feto sira hodi okupa pozisaun lideransa iha nivel topu tun to'o munisípiu, eskuadra, seksaun no ofisiál polísia suku. Kooperasaun institusionál. Polísia hotu iha mundu la iha ida mak hamriik mesak. Nune'e mós PNTL. PNTL servisu hamutuk ho Polísia Federál Austrália, Polísia Indonézia, Guarda Nasionál Republikana, Estadus Unidus Amérika, Xina, Rúsia, Koreia, Japaun, Nova Zelándia, ministériu sira, IOM, UNDP, hodi nafatin hetan apoiu ba PNTL iha parte saida de'it. Timor-Leste prepara atu tama ba ASEAN. Aspetu seguransa sai hanesan fatores determinante ida. Liuhusi kooperasaun sira iha leten, konsege prepara ona kapasidade PNTL nian hodi halo servisu no mós PNTL prontu atu organiza mós enkontru hirak ne'ebé sei asume husi PNTL. Hadi'a atendimentu públiku. Ami hatene katak Estadu no governu mak ami-nia aman. PNTL iha hodi serví no proteje povu. Ami nafatin hatudu vizibilidade polísia nian iha fatin hotu, tantu ho uniforme ka ou la ho uniforme. Ami envolve an iha atividade sira komunidade nian. Ami kria atividade sira hodi envolve juventude, estudantes, emprezárius, komunidade em jerál, aproxima liu ba komunidade sira hodi hametin konfiansa povu nian mai polísia. Ami mós kria atividade sira relijiozu nian hodi hametin prinsípiu, valores, hadi'a mentalidade PNTL rasik. Halo di'ak liután infraestrutura báziku, hahú husi OPS sira ne'ebé servisu iha suku, postu fronteira, postu marítima, eskuadras, munisípius, unidades, kuartél jerál rasik. Presiza tau matan ba transporte atu apoiu servisu operasionál sira. Melloramentu ekipamentu ba informátika no komunikasaun, investigasaun, informasaun polísia, antiterrorista sira, uniforme, aspetu legál sira, bem-estar membru sira hanesan saláriu, tratamentu saúde no reforma dignu. Maibé tenke mós iha rekrutamentu atu reforsa no iha enerjia foun ba iha instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste. Ita hotu hatene katak ameasa agora daudaun la'ós de'it mai husi krime konvensionál ka krime tradisionál sira. Maibé mundu agora hasoru krime modernu ka cybercrime ne'ebé difisil tebes atu deteta, tanba utiliza rede dijitál ne'ebé luan no transnasionál. Aleinde ida-ne'e, osan falsu, droga, terrorista, tráfiku umanu, klasifika hanesan krime organizadu ne'ebé sai mós ameasa ba Timor-Leste iha tempu agora no mós ba futuru. Liuhusi melloramentu ekipamentu no formasaun ne'ebé adekuadu, PNTL bele hasoru no responde ba iha kualkér situasaun. Parada, husu atensaun. Aniversáriu tinan ne'e mai ho ninia tema, Hamutuk Hametin Konfiansa. Ninia sentidu katak PNTL presiza servisu hamutuk ho entidades hotu, komunidade, joven, feto no mane, veteranus, líder relijiozu sira, eskola, líder komunitáriu sira, atu nune'e ita bele fornese atendimentu ne'ebé di'ak no lais hodi hetan konfiansa hosi povu. Ita tenke unidus iha instituisaun nia laran. Dixiplina, lealdade, hodi rona de'it ba hierarkia komandu. Labele mete ba polítiku sira-nia servisu. Labele mete tan ba grupu arte marsiais no arte rituais sira. Tanba ita halo ona juramentu beibeik, maibé komunidade sei nafatin ko'alia kona-ba ita-nia neutralidade ba atendimentu sira iha terrenu. Komandante sira tenke inovativu, buka aprende barak, hodi kria atividade sira tuir sinku prioridade komandu nian iha ida-idak nia komandu. Exelénsias, estatistikamente, relatóriu kona-ba krime tun uitoan iha tinan kotuk 2024, kompara ho tinan kotuk liu ba 2023. Maibé nafatin iha nivel preokupasaun ema hotu nian, i problema hirak ne'e labele haree hanesan simples de'it, maibé tenke hetan aprosimasaun husi perspetiva multidisiplinária no envolvimentu governu ninian, instituisaun seluk no komunidade sira hodi prevene no kombate krime. Asidente viasaun nian mós halakon vida 100 liu iha tinan 2024, ne'ebé kauza husi ema, infraestrutura, hanesan estrada no sinais sira, i fatór natureza. PNTL tau ida-ne'e ba atensaun aas hodi dezeña programa sira prevensaun ninian, edukasaun sívika, aplika lei ho forte ba autór sira. PNTL halo ona koordenasaun ho parseiru sira atu nune'e implementa programa prevensaun ninian. Ohin ita hala'o promosaun tranzitória ba membru PNTL sira hotu. Kuaze liu 68% benefisia ba promosaun refere. Parabéns ba imi hotu. Diviza no farda ne'ebé ita uza ne'e povu nian. Responsabiliza ba diviza ne'ebé imi simu. Tanba depois de promosaun ida-ne'e, komandu sei jere hodi koloka imi asume kargu iha ne'ebé de'it iha Timor laran tomak. Balun uluk hanesan membru, dala ruma nia sa'e diviza boot liu fila fali ninia komandante. Ida-ne'e bele akontese. Ita tenke simu realidade ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita bolu katak mudansa. Hatudu nafatin imi-nia dixiplina, respeita malu, kamaradajen, unidade, lealdade ba superiór sira. Komandu sei kria formasaun ne'ebé adekuadu ba sira. Ho meius ida-ne'e mak bele ajuda sira hodi asegura diviza foun ne'ebé sira simu. Tau iha ita hotu nia neon katak populasaun sira hein hela atendimentu polísia nian ho profisionál. Signifika katak ita tenke hadi'a kualidade ita-nian. Ha'u fiar katak ho apoiu governu nian no kbiit ne'ebé PNTL iha, ita bele asegura kualidade atendimentu ninian. Obrigadu ba nonu governu konstitusionál, partikularmente Aman Nasaun nian, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru RDTL, ne'ebé sempre tau matan mai PNTL. Atu remata, ha'u kontinua konta ho imi atu ita iha unidade ne'ebé forte i servisu hamutuk. Unidade bele sai forsa ida hodi asegura nasaun no povu Timor-Leste. Na'i Maromak sei nafatin tulun ita hotu, atu nune'e ita bele serví ita-nia povu ho Estadu ho loloos no hadook PNTL i Timor-Leste hosi ema sira ne'ebé hanoin aat. Loron ida-ne'e sai hanesan oportunidade únika ida hodi rekoñese no agradese imi hotu ninia profisionalizmu ho imi-nia dedikasaun ba povu Timor. PNTL, hanesan ita-boot sira rasik hatene, moris kedan ona bainhira hahú konstrusaun Estadu, mezmu antes de restaurasaun ofisiál independénsia nian, no hahú husi ne'ebá instituisaun ida-ne'e hasoru obstákulus, krizes no dezafius boot, husi loron ba loron, husi tinan ba tinan. Hanesan ho instituisaun sira seluk nasaun ne'e nian, Polísia Nasionál mós mosu mai husi akudesan hodi ohin loron sai hanesan pilár ka ai-riin boot ba demokrasia hodi serví ba povu. No prosesu konsolidasaun de responsabilidades kona-ba seguransa ho estabilidade país ne'e nian, la sees husi susar no terus. Maibé, maski hasoru dezafius oioin, ita mós hetan susesus barak. Tanba ne'e, ohin hanesan oportunidade di'ak ida atu ita selebra. La selebra de'it tinan ida tan, iha ezisténsia PNTL nian. Maibé mós legadu tomak ida kona-ba superasaun ho maturidade iha prestasaun de servisus husi membrus PNTL nian ba timoroan tomak. Exelénsias, ilustres konvidadus, PNTL dezempeña ona papél ne'ebé vitál tebes iha manutensaun da orden públika, hodi garante ita hotu bele moris iha komunidades ne'ebé seguras no moris hakmatek. Kompromisu boot ba seguransa públika ne'e merese ita hotu nia profundu respeitu. Promosoens ne'ebé ohin halo ne'e la reprezenta de'it sentimentu ida-ne'e, sentimentu respeitu ba imi. Maibé mós no liuliu reprezenta devér husi Estadu. Reprezenta mós kompromisu husi governu atu promove kultura institusionál ida ne'ebé valoriza korajen, sakrifísiu, dixiplina no prestasaun servisu, hodi garante kontínuu reforsu iha kapasidade institusionál ita-nia polísia nian. Promosoens sira-ne'e fó onra ke valoriza forma servisu oioin ba nasaun, inklui antiguidade no esperiénsia, partisipasaun iha luta de independénsia, ho lealdade institusionál durante krize 2006-2008, ne'ebé membrus PNTL hamriik metin hasoru ameasas ba ezisténsia instituisaun nian duni, no arriska sira-nia moris rasik hodi proteje povu, no mós proteje símbolus no órgauns soberania nasionais. Tanba ne'e, iha ámbitu aperfeisoamentu konstante ke kontínuu, mak renovasaun ierárkika ida-ne'e sai hanesan fortalesimentu boot ida ba estrutura komandu no lideransa ho efeitus transformadores. Transformadores duni. Tanba ita presiza la'ós de'it asegura kontinuidade iha prestasaun servisus ne'ebé hala'o ona, maibé hadi'a, korrije frajilidades liuhusi transmisaun de valores ho prátikas fundamentais ba jerasaun foun iha polísia no mós sira ne'ebé sei tama mai polísia. Progresaun husi jerasaun ba jerasaun sei hametin liután estrutura komandu superiór no lideransa. Hodi nune'e instituisaun PNTL bele konta ho kuadru de ofisiais no xefias intermédias ne'ebé konstituídu ka kompostu husi profisionais ho esperiénsia barak no koñesimentu institusionál kle'an, nu'udar elementus esensiais atu asegura konsolidasaun servisus tuir profisionalizmu ho dixiplina. No entantu, promosoens la signifika de'it rekoñesimentu, maibé mós responsabilidades ne'ebé boot liután. Ofisiais no sarjentus foun sira ne'ebé sira-nia misaun maka atu lidera ho ezemplu no hasa'e padroens profisionalizmu PNTL nian. Aumentu boot iha kuadru komandu permite agora implementa reformas operasionais ne'ebé presiza hodi kleur ona. Reformas ne'e kleur ona husu hela. Atu hadi'a kapasidade no fó resposta iha territóriu nasionál tomak. País ne'e presiza la'ós de'it atu PNTL promove bem-estar sidadaun sira-nian, maibé liuliu atu hakbesik an ba sidadaun timoroan sira no ho ema sira ne'ebé, maski sira la'ós timoroan, sira hela iha ita-nia rai. Ha'u fó hanoin katak PNTL iha servisu, la servisu mesak. Ninia kapasidade fó seguransa nasionál rasik depende ba koordenasaun esforsus husi Estadu, husi governu, no husi Forsas Defeza no Seguransa, tuir lei no Konstituisaun, no ba seguransa ita hotu nian. Importante mós kolaborasaun husi komunidades no lideranças lokais i ambiente parseria ne'ebé permite hametin konfiansa ba malu. No ema hotu-hotu hela bele servisu hamutuk ba pás no ba prosperidade ita-nia rain nian. No ko'alia kona-ba parseria, ha'u la haluha hato'o ha'u-nia apresu ba paízes doadores no amigus sira hotu, liuhusi kooperasaun internasionál ne'ebé importante tebetebes dezde data kriasaun PNTL. Ohin, ita selebra mós lasus kooperasaun istórika hirak ne'ebé permite dezenvolve no kapasita ita-nia forsas polisiais. Ha'u agradese liuliu ba prezensa husi GNR iha selebrasoens ne'e, no ha'u subskreve ba kondekorasaun ne'ebé fó. Iha tinan 25 nia laran, GNR kontribui ba pás no estabilidade iha país no ba formasaun ba forsas seguransa. Governu Austrália mós apoia PNTL iha fortalesimentu ninia kompeténsia no kapasidade liuhusi programa kona-ba dezenvolvimentu Polísia Timor-Leste ne'ebé funsiona liu ona tinan 20. Timor-Leste mós agradese ba Nova Zelándia ba apoiu ne'ebé fó ba PNTL liuhusi programa apoiu ba polisiamentu komunitáriu. Nune'e mós ita hakru'uk no hakuak Indonézia ne'ebé iha hatudu mós ona kooperasaun ne'ebé di'ak entre polísia rai rua ne'e nian. Molok atu hakotu, ha'u halo votus atu insígnia sira ne'ebé ohin simu labele sai hanesan de'it símbolus rekoñesimentu ba pasadu, ba kotuk, maibé hanesan kompromisus ba futuru ida ho eselénsia, integridade, dixiplina no dedikasaun ba povu Timor tomak. Ha'u husu ba imi hotu atu kontinua sai hanesan motivu orgullu boot ba imi-nia komunidades no ba imi-nia familiares. Imi tenke kontinua inspira timoroan tomak atu dezenvolve sosiedade ida ne'ebé pasífika, tolerante no próspera, tuir ita-nia mehi tinan 25 liubá. Viva PNTL! Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona serimónia komemorasaun aniversáriu PNTL nian ba dala 25 ne'ebé hala'o iha Palásiu Governu Dili. Ho nia tema maka hamutuk hametin konfiansa, nune'e tema ne'e importante tebes ba instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste atu servisu di'ak liután, ka presta servisu di'ak liután, nune'e bele manán konfiansa husi sidadaun sira liga ho mantein seguransa ba sidadaun, bazeia ba lei no orden. Maluk sira, durante diskursu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu nafatin ba sira ne'ebé daudaun ka ohin hetan promosaun diviza atu servisu di'ak liután ka servisu ho profisionál liután, nune'e bele asegura lei no orden, hodi fó seguransa di'ak liután ba ita-nia sidadaun no nasaun. Maluk sira, promosaun diviza ka promosaun ba Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk, ema hamutuk membru 2747 ne'e, Primeiru-Ministru hateten katak selesaun ba promosaun sira-ne'e hala'o ho rigór, nune'e la mosu manipulasaun ka la mosu KKN durante prosesu selesaun ba promosaun ne'e. Iha diskursu, aleinde ne'e iha diskursu Komandante Jerál PNTL nian mós husu nafatin ba membru sira atu servisu di'ak liután. Nune'e Komandante Jerál dehan katak servisu PNTL nian bazeia ba prioridade lima, maka primeiru, jestaun institusionál, segundu, reforsa lejizlasaun, terseiru, kooperasaun institusionál, hadi'a atendimentu públiku no ikus liu maka hametin pás no seguransa interna ka iha rai-laran. Maluk sira, ita espera katak ho komemorasaun aniversáriu PNTL nian ba dala 25 ne'e, sei fó di'ak liután ka sei asegura liután lei no orden hodi fó seguransa ba sidadaun ho di'ak liután. Nune'e ami mós la haluha fó ami-nia parabéns ba Polísia Nasionál Timor-Leste hotu ne'ebé ohin komemora aniversáriu ba dala 25.